Yan, lakas anak. Go, go, go! Sige, isa pa! Isa pang try. Sige, kaya data. Ilaban mo! Sibutan yun, nota. Ang pababan. Sino kaya ang mananaig? Ang Garnaden Integrated School ba? O ang Adriano P. Arsenal National High School? Han, kung hindi kaya, huwag ipilit. Anak ko, ha? Dumaniyo kaya. Okay, number 2, pababa. Anak, Go, baba na. laban. Anak, baba na. Baba na, baba na. Huwag ipilit. Bimabakan, bumaba, bumaba. Umayasan, ni number 1, Paul. Imayasan, imayasan. Umayas. Ahoy! Oh! Sige pa, isa pa. Go, go, go. Fighting, Kaya mo yan. fighting. No, la. Task. O, parang performance task na yan, ha? Ayaw bumigay. Hindi nga kita kamag-anak. Sige nga, tignan ko. Suple. Go, go, go. Habol. Isa pa. Hindi ka namin aantayin dito ng 100 years. Hoy, anak ko, bimpabakan. Sorry. Ay, umatuti ka bagyak itata. Okay, ready, contingent number 2. Ready, ready, ladder. Tignan natin. Ready. Ready. Ilaban. Get set. Laban mo Go! sa kayon? Go! Talaga screen bang Marigata. Ala, sige. La, tanang lang, basta lang. dandan. Nakaway. Inhale, exhale. Dapat di ka agner-nervyos. Malasin nyo. Mag-isang lagi. Naka-auto na kami na. La, kasta. Tanang. Go, Garnaden, wake up! Oh, imayas ni Paul number 3. La, umay ayas na net dito yun, partner. Wala, magkita lagi. Partner, nagadumat gayam ti kabagya. Yes, partner. Ma'am, Okay, contingent number 3. Ano na ito? Aknam Karay. straight ko kami. Go! Ready, get set, Ayam data. go! Focus. Kung tingnan dapat yung goal mo doon, oh. La, sige. Hina. Ano ka mo ganyan yan? La, go, focus na. Kasta. Oh, imayas na imaysan. Paul number 3. La, focus. Go, go, go. Kapasapang lugar natin. Sir John, sino lang ka nanalo? Parang hindi na tayo umuusay. Okay, Paul number 1. Oh, so na Paul kayo, number ah. Oh, so na 4. kayo. Lumalaban ang Paul number 2. Go! Sige! Go, go, go! Paul La, number balik! 2. Go! La, kaya tayo ka. Kaya na. Pananangap tayo Go, ka go, natin. go! Awan, kisukot. Go! Kasta. Okay, my relative. Congratulations. Kasta. Sorry. Okay, Go! La. next contingent. Sino ti principal yo? Next Ano, contingent.
Integrated School versus Oh, one. Nueva Era National High School. Next contingent. Ay, pa lang tanto. Tanto, tanto. Okay. Ready! Pasako! Ready! Pasako! Next game, Silkadang-Kadang, Nueva Era National High Yes, School yes. versus Ugis Integrated Go! School. Kasi nawante dermata para rabiin. Yes, Kasin, okay lang ba ito? Kayang-kaya. Para Team Nueva Era and the Tadek Festival Year 17. Okay. Panan talaga kasi. Hey, ako, awanan. Saan ka ninyo mandek yan? Miss Loren, Durunong. Ready? Ay, awan. Another. Last goal Another. for Nueva Era National High Ready, get set. Awan. Last Awan, call. tikwan na din siya. Students from Nueva Era National High School. Ready, get set, go! Oh, last game na tayo. Ito yun, anak ko. Ready? Abo, naggado kay Sidi nga kabagya dito yan ako. Ugis! Ti amok kat may salang ti pamilya umayas ti Nueva Era. Adumot gayam itatta. Ano din nga eskwela, palaban, ang poll number 4. Garnaden, Garnaden Integrated School. Babae yan, ha? Kaya yan, go, go! Laban Ready, ko. poll 1 and 2. Sino pa, Itoy? Nabanan, na kayo. Ready? Ay, Nasaan na bumigay. ang students from Nueva Era National High School? Okay, ready, get set. Ugis Integrated School. Go! And one more player. Go, go, go. May isa pa nga player, iti Ugis Integrated School. Sindayta. And then 2 players for Ay, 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 Nueva ay, Era go. National High School. Gamay kayo na nakugat ng butod. Go! Sir Chan! Awanan. Another, Itoy. Labanan. Poll 1 and 2. Nahin kayo. Oh, go, go. Hoy, go. Go, ready, go. Ready na? Kompleto na ang Ugis Integrated School. Isa pa ang kulang sa Nueva Era National High School. Ready? Oh. Lagay na ang ating kadang-kadang dito. Kasin, umararo nga yung dagitay adaptayam mo, kaya't na tumanlato yung ayam ko. Yes, kasi tinitingnan nila kung kaya din nilang aputin yung goal sa taas ng bamboo. Kasin no kat sa kasin, tapno maalad ay di pas nga dingaton. Pabalin din kasi. Ngam ibatik te apilyado. Ready? Ready? Awanan. Poll number 1 ay number 2, One. open. Six, Hoy, kabagyan. 3, go! Nag-protest ka ni Ma'am Lauren. Awang mo iti mapantali ka, huwag no. Lapsan nyo lang tadaytan, lapsan. Agina na. Sige, agina na. lapsan nyo, Sige lapsan ba? nyo. Go! Okay. Dito, Sorry. lapsan nyo dahil talinya. One more.